ХӀара Оьзал Ӏомер, хьоьга салам маршалла ду, охьадоуьйтуш. Салам баьхка. Ассаламу алайкум. Тахана 2020-й год, 10-е число ду. 17-гӀа марха ду, салам баьхка. ТӀедуьллуш тӀетаьӀало ду. Сацам тем боцуш. Иштта положение, салам баьхка. Лекха ломара охьа. Салам маршалла. Так, ло ду догӀуш. Шара. Шарой. 10 май, 2020 год.